Eso, así se mira bonito, así hasta los animamos tocando. Queremos verlos a la pista que se... Por ahí les va otro botanguito para que agarren calorcito.
La noche es corta y queremos que se la pasen de lo mejor. Vamos a enviar un correo por ahí, estaban solicitando el correo de los Pérez, dicen. Ahí para que lo agarre de a cachetito, de a cartoncito.